Et là, nous appelons l'acquéreuse. L'acquéreuse, c'est ça ? On va aller sur la base de l'acquéreuse. Allô, bonjour, Tanti Dieynaba Mané. Oh, bonjour, on jaaraama, no alaa toon? Tana o alaa no marsude. Ah, yettude Allah, no alaa toon? Alhamdulillah, suumaye on. Ah, meɗen jokki. Awa. Suumaye on. Awa. Jooni ɓay ko onon noddunoo men ɗo fii wullitagol o affaire ndu suudu ndu sooduɗon Kamsar. Meɗen e émission on ni, kala ko wonɗon haalude aduna Allah on fow no nande, kala heɗitiiɗo radio jooma ma, télévision ma, ka réseaux sociaux ji no nande hawa mon. E men yewtidi e chef de district Kama, c'est président de district on. On faami? O inni men yeeso Allah e yeeso kala heɗitiiɗo en, wonandema problème on, himo andi fii mum. O haalanii men naa leydi sooduɗon ko suudu. O hollitii men Aliya Diallo e inneteeɗo Aliya Diallo e onon hiɗon sokolaaji no wondi hakkunde mon. Fii affaire laawol na, walloowo kala yahoowo ka mo'on no heɓira feere hewtira ton ngol laawol ɗon. E miiron ɓe Aliya Diallo ƴawnuno miiron han niveau goo. Kanko président de district e chef secteur e chef de quartier ɓe jiwndi Aliya Diallo fii o jippin niveau miiro on. Han ɗon ko goonga ka haray ɓe falju? Ɗum ɗon naa goonga dey haray. Ko ɓe inni, ɓe inni Aliya Diallo yo ɗuytu miiro on ko toowi kon, ɗum ɗon naa goonga? Wonaa goonga. Awa, bismillah. Jooni lan yaade yeeso. Problème on wo haray ko onon, ko ɓay on yaaraali fee maɓɓe e teddungal. On yehi, on yiidi e justice, on teddinaali ɓe. Kamɓe ko ko justice ari, ɓe andi wonandema sokolaaji ɗin no hakkunde mon e Aliya Diallo. Jooni, men ƴettii ɓe menen ka radio ɗo, ɓay o émission naa fii ukkindirgol yimɓe. Ko heɗitagol problème on. Nana, naa menen justice kadi men ñaawataa. Ko men moƴƴinooɓe. Ɓanginooɓe e kawtal yaagal. Ɓuttu ɓernde e jokkondirol, jonnindirol juuɗe e fii no yeeso hewtiree. Men inni chef de district on, men torike mo fii Alla hooti annabiijo, men torike mo fii suumayee lewru ndun, men torike mo fii ibnu Aadama yaagal ngal, men torike mo fii onon kon rewɓe. Ɓay tun sariya on ɓe halfinii ɓe. Men ƴetti on, men halfinii on ɓe, men waɗi ɓe, men waɗi on kalifu maɓɓe. Yeeso Lagine fop, yeeso Jooma fop, yeeso kala heɗitiiɗo en, yeeso Boke fop, yeeso Kamakulum fop, yeeso Kasri fop. Men innii ɓe, men ƴetti o affaire ɗo, men halfinii ɓe, yo ɓe moƴƴinan men affaire on e innde Lagine fop, fii Alla e annabiijo. On anndi so on innii goɗɗo fii Alla e annabiijo, haray on teddinii mo, on teddinanii mo. Ɓe hollii men wonandema affaire on, kamɓe problème alaa. Ɓe nanii, ɓe jaɓii. Jooni, ko onon yaata fee maɓɓe e teddungal. Wo ɓay hiɗon bonnude ɓe innde partout, yimɓe no nodda ɓe, ɗum, men naataali e ɗum ɗon, ɓay meɗen ŋoori. Kono, piyun kun si heɓi sattere hewti goɗɗo, bee o haalana goɗɗo ko goɗɗo moƴƴinta goɗɗo yeeso goɗɗo. Mi anndaa si pulalal ngal no laaɓi. Eey, no laaɓi, no nande, miɗo nande. Awa jooni haray menen kadi men noddii on, men haalanii on ko ɓe holli men kon, aduna Alla mum fow no nani. O émission on waaway mo heɗitaade kadi fii no faamiron ko ɓuri ko mi woni on haalande ɗoo kon. E onon kadi men inni yo men noddu on, men heɗitoo on, men hollita on ɗum ɗon, men inna on, men torike on fii Alla hooti annabiijo, yo on yahu fee maɓɓe e teddungal, wullitoɗon. Ndaaren yeeso ɗum ɗon, ko feƴƴata. Ɓay men accitataa on, haray ɗoo han o affaire moƴƴa, ñande woo ñande. Si men arii émission, men nodday on, men annda ko honno piiji ɗin woni yaarirde yeeso, maa no woni e yiltiraade ɓaawo. Alla dandu en no yiltiroo ɓaawo. Haray ko ɗum ɗon men noddiri en bimbi ɗoo. Jooni hara min kala waawi yewtude seeɗa ka? Ii, hiɗon waawi. Jooni wano ka kanko président district on ko woni e wolde fii mun kon. Naam. Min miɗo haalani aduna Alla on fof fii innde makko non, kanko mi duwaa wullitorde, parce que kanko premier okkuɗo lan courage. mo mbuuɗi waɗaa e juuɗe muɗum ko kanko. Naam. Ko kanko kaydi makko ɗin, kanko windi premier kaydi ndin, kanko jonni lan numéro makko windi e ɗin kaydiiji ɗon, si tewni hara mi kansay mo woni. Naam. Nde wonno men gayni soddude, ado men gaynde soddude few, ɓay woni men landike mo, o wii ko yeeyi ɗon ko kanko jeyi galle ɗen. Naam. Kala mo o yeeyi, yo on tigi on soodu, taw on tigi on jogo duttu hay huunde. Naam. O na baaba gooto, na baaba gooto ɓe hawtuɓe jeyɓe, jeyduɓe jeyi galle ɗen, ko aaden gooto jeyi galle ɗen, mo mari ɓeynguure makko nden. Ɓen ɗon fof ɓe confirmi wonde mati yo o yeeyu. Naam. Faami? Mi faami. Jooni woni menen kanko o okki men courage, men landike fii la kanko président district on Abdoulaye Camara. Naam. Fii yo jamaa, fii tentinangol jamaa on haa hannde, haa hay so ko nder ngayka mi naɓa radio no ton mi lanndama mi yewta ko men yewtunoo kon. Naam. Himo anndi ko honɗum men yewti ko kanko kadi holli men laawol kadi haa ka dambugal ɗen galle ɗi men soodi. Ay non woni men gayni soodde galle ɗen. E jaka o démarcheurjo gooto, ko baaƴiraawo makko. Tentinangol jamaa on faandu ko jamaa on anndaano ko mi yaltina ɗum ɗon kadi. Fii yo ɓurtu annde kadi miɗo anndi ko honno ɓe woniri ton. Parce que ɓay mi sifanaama. Mi heɓii kadi preuve e nder mum kadi, tawi kadi ko goonga kadi ko kamɓe on tun kadi. Gooto on tawi ko démarcheurjo. Baaƴiraawo makko kanko Abdoulaye Camara. Hino innee Aliya Camara. Ay woni ɓe yeeyi men, men gayni sodde ɓe waɗi ɓe falla waɗde on coup d'État, kono ko e Aliya Camara ɓe immini e dow wa. Ñande men waɗi noon, men soodi galle ɗen, même pas une semaine. Kanko Aliya Camara o aro inni lan, o wi lan, madame, minni mo na, o wi jaaraama, minni mo jaaraama. O wi kere annde talla, wi min mi fay tawandu lan moƴƴere. On haali ɗum ɗon, men naniino ɗum ɗon. Men naniino ɗum ɗon. Jooni ko honno kanko waawata innde hannden kadi fahin kadi ko yo mi yiltito e makko, o ko waɗani lan kambaji ɗo waɗani mi ɗin. Est-ce que si a hulɓinii goɗɗo haa o gaynii ma wulde, est-ce que a hoota a yiltitoro e juuɗe makko? A, on anndi menen ɗo men jaabotaako question ji dey, kono haray ɗon no satti seeɗa. Jooni min naake so min kadi mi waɗi, haray ko pularan on wayi ɗon, on faami? Men faami. Min mi huli. Mi hulii mo. Mi hulii mo kambaji ɗin, mi hulii mo. Min ko honɗum mi faalaa ko ɓe ittana ko ɓe ko laawol kon. Ɓe itta soubassement ko ɓe yamiri yo waɗe kon, ɓe itta bornuji ko ɓe waɗi ɗon kon. Sabu tigi himo anndi ittiri ka o holli mi leydi an ndin ɗon, himo anndi ko honɗum woni ka kaydiiji. Ko ɗum ɗon min mi faalaa hannde ka. Ɗum asi mi wulliti e aduna Alla on. Parce que mi yaranii ɓe doy fii yo men faamondiri. Mi yehiti fii men faamondiri. Taw on ronku. Taw on ronku. Naam. Ɓe jaɓaani. Jooni non ɓay woni ɓe jaɓaani, ko min mi faalaa ko waɗi addi haa mi wullitii, mi waawataa kadi tuttude kadi innde makko nden kadi. Naam. Ko il faut que min jogoo innde makko, mi waɗa innde makko nden ko hunnduko, mi watta ça déjà. Gimol, fii yo an non anndu, min e maɓɓe men gerdi, men ronki, ɓe hollii lan ɓay men jeydaa, naa men siɓɓe. Min non mi wowlanii ɓe. So a yii kaakol manngo ka leydi, anndu hino woodi ngol iwi. Mi sikkuno ɓay ɓe fof ko ɓe julɓe, min kadi ko mi julɓe wano maɓɓe. Déjà, on mo ɓe fermanɗo lan ngol laawol ɗon. Himo anndi. Minen men arii ɗon, men anndindiraano ko sabu wondigal ngal hakkunde julɗo e julɗo addi hay ɓiɗɗo on ko ɓeydi ɗon ko mi iritiri miññiraawo on gorko ɗon. Mais min ndaari mi tawi ko wollan e bugoraajo ɗon ko fii mi perdu. Jamaatul Musulmiina, ɓee ɗoo mi gerde maɓɓe ilande ma l'an 2020, miɗo gerdude e maɓɓe. Ila l'an 2020, kasaara ko mi heɓi kon ko Alla anndi, himo anndi kanko président district ko. Mais kala ko mi yehi mi wulti makko, minen ɗum woowaaka amen ɗoo. Woowaaka amen ɗoo. Si huunde woowaa nokkuure, ko non naati, naati, ko on mo innetee. Are jamaa on ko ɗum ɗoo ɗoo. Awa. Min mi heɓi ko aaninimmi. Yo adde mi wullito e hoore julɓe ɓen, fii ɓe waawa wastaade e hoore ɓe faaboo lan, ɓe walla mi, mi hetta ka an. Si tee wonii marsataa, ɗon kadi no woodi e laawol muuɗum. Ɓay min mi haɓɓitaako bee ɗon tun. Min mi haɓɓitaako bee ɗon tun de. Awa. Ii, haray ko ɗum. Awa, albarka, men nanii hito mon ngon. Jooni ko men hollitata on. E nder saare kala, mokoba no woodi. E nder saare kala, diinayankeeɓe no woodi. E nder saare kala, laamiiɓe no woodi. Ndaaree fee ɓee ɗoo fop, tefiron peheeji ɗin fop, fii no onon e kawtalɓe mon ɓen, ɓay tun Alla jaaraama wonii ko ɓe julɓe. Miɗo anndi, inchallah, so ndaarii e fee ɓee tato ɓe mi haalani on ɗon, jannguɓe ɓen, woni imaamu, woni karamoko, woni ceerno, ndaaron fee maɓɓe. Haray ka saare goɗɗo no woodi mo goɗɗo haala mum diwataa e dow on tigi. Ndaaron, eɓɓanon, ndaaron fii ɓen ɗon. On faami? Inchallah, on yi'ay e feere no o problème, no o sokola ɗo heɓira e feere no ɓuttira. Allah okkoron nden feere nan. Allahumma amin. Haray men nodditi on, si Allah jaɓi, men annda ko honno piiji ɗin woniri. Haray onon si ɗon yaade, yaare e teddungal. Ɓay ko ɗum ɗon ɓe haali ɗo. Wo, amu faaxo muxu ma binjera. Donc, muxu naxan falamay be, i xa siga i ma binjera, i na fammatu. Min ko mi waawi ko mi teddini ɓe, ko mi teddinta ɓe kon. Mi teddini ɓe, mi teddini ɓe, mi teddini ɓe, hiɓe anndi sa ɓe waɗi ɗum, ko ɓay ɓe anndi ko min tun ɓe woni e yi'ude. Ko ɗum waɗi, si naa min tun goto ɓe wonno yi'ude, ɓe suustano waɗde ɗum. Awa. Parce que min mi harna fow ɓuri fow ɗon. Himo anndi problème ji kanko chef de district o anndi ko arrangata kon, himo anndi ɗi o arrangata ɗin. Yimɓe makko wadde e ɗon, kamɓe on tun Doro Doro, ɓe wi ko quartier Doro Doro, ko kamɓe on tun woni ɗon. Fulɓe non no ton, nokki yimɓe fof no ton. Kono ɓay wonni ɓen ɗon no mari huleteeɓe ɓaawo. Ɓen ɗon si waddama himo arrange ɗum ɗon, himo anndi ɗum ɗon ɗon. Ene do, annde piyun gootun. Lagine ɗo hay gooto ɓura goɗɗo. Sugu ɗin haalaaji. Jaraa ko haale, inandema oo ɗoo ko ɗuma, oo ɗoo ko ɗuma, min ko mi ɗuma. Ɗum ɗon na haala. Bon, on faami, terte sugu ɗin haalaaji. Ko yon jokku, jokkee diina kan. Yahon yiidon e imam, yiidon e lamɓe ɓen, ma yiidon e kala waawo wallude on dal. On faami? Lan anndi on heɓay feere fii ɗum ɗoo no moƴƴira. Menen haray men nodditi on si Allah jaɓi dimanche aroowo, men annda ko niveau hombo, ko honto fewndi ɗon e nder o affaire ɗoo si Allah jaɓi. Nan? Awa, on jaaraama. Haray salaamu aleykum wa rahmatullahi, on jaaraama ko onon kadi ko jaabi ɗon men kon. Albarka yo Allah moƴƴinan en nan. Allahumma amin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Kourouma, oui. Je sais que tu as compris les 20% de ce que tu as pu comprendre. Bien sûr, parce que, oui. En tant que juriste, ton mot, avant de prendre le cas de l'Égypte. Justement. Parce que là, ce matin, nous avons les vrais éléments dans ce studio. Bien sûr, alors, justement, je disais, monsieur Séné, sans essayer de mettre un peu le couteau dans les plaies, parce que, mais voilà, parce qu'on a écouté le président quand même, on a écouté la dame. Oui. Donc le président quand même s'est dit, il dit qu'il est ouvert à toute négociation pacifique, hein. Voilà, donc tout ce qu'il y a maintenant, il faudrait que la dame aille vers lui pour essayer de trouver maintenant solution au problème. Mais voilà, ce qu'il faut encore signaler, ça c'est pas pour eux, ça c'est valable pour toute la Guinée, parce que déjà j'ai entendu le président dire que s'il y a eu vente, que la dame n'a aucun droit sur le nommé Alia de dire que de le céder le passage, parce qu'en temps normal qu'elle doit se référer à son vendeur. Moi, je vais le rappeler que la problématique qui se pose là, c'est une problématique de servitude. Cette servitude de passage, en temps normal, c'est un droit. Dans la notion de servitude, sans donner des cours, mais juste essayer de faire cette précision pour tout le monde. Vous jouez votre rôle de juriste, ben voilà. Et c'est pour ça que vous êtes là. Si vous n'expliquez pas ça, vous n'avez pas joué votre rôle. Eh ben voilà, donc ça joue, il y a deux éléments qui sont en jeu. D'accord. Il y a le fonds servant, il y a le fonds dominant. Le fonds dominant, c'est-à-dire le fonds qui est derrière, en temps normal, s'il n'y a pas de passage, la loi va obliger le fonds qui est devant de céder passage au fonds qui est derrière. D'accord. Donc le fonds qui est derrière, on va l'appeler le fonds dominant, et le fonds qui est devant, on va l'appeler le fonds servant. Donc, vu qu'on a dit que le problème avait été porté par devant la justice, la justice va contraindre maintenant le nommé Alia à céder un passage à la dame. Ça, c'est un droit qui est reconnu dans nos législations. Et je crois que selon les explications du président de district, oui, il a signalé ce cas parce qu'ils ont mis en demeure le nommé Alia Diallo de céder un mètre et quelques de son domaine pour servir de passage à la dame. Ça a été dit par le président du district. Ça, c'est une obligation. Ça, c'est une obligation. Et s'ils ont joué ce rôle, c'est une très bonne chose. Maintenant, Et le président du district nous rassure que jusqu'au moment où il parlait au téléphone avec nous, cette route existe encore, qui permet d'accéder chez la dame. Bien, vous savez aussi, avec certaines personnes, ils se font des idées. Elles se font plutôt des idées. Parce que si le président de district dit aujourd'hui que jusqu'à présent cette route existe, moi je me demande où se trouve alors le problème. Si la route elle est là, la dame a accès libre à son domicile, à sa maison, en temps normal, il ne doit pas y avoir de problème. Mais ce qu'il faut également signaler, il doit encore exister la responsabilité du vendeur, la personne qui lui a vendu. En temps normal, cette personne devait intervenir pour essayer de faciliter, en tout cas, de trouver une solution à cette problématique. Mais aujourd'hui, si le président dit que déjà la solution, elle est là, moi je tenais tout de même, comment dire, préciser, dire que dans la notion de la servitude, le fonds domanial et le fonds serval, ça, c'est un droit qui est reconnu à tout le monde. Donc, on ne peut pas bâcler cela, on ne peut pas jeter ça par revers de main. C'est un droit. Et la dame, elle n'a qu'à aller pacifiquement, sans essayer de réveiller les morts. Elle n'a qu'à aller pacifiquement voir les autorités. Et comme ça, on va trouver une solution. Très bien. Voilà. Kourouma est le juriste de cette émission.